gigi yang baik. Dari kemarin lu gue udah nyari kerjaan. Gue udah ngelamar ke sono, gue ngelamar kemarin belum ada yang nerima. Bukan orang ada yang nerima, lu nyampe banget males. Gua deh kata males. Asal lu tahu, sekarang mah karyawan-karyawan aja pada diberhenti-berhentiin. So, gua harus ngelamar ya kagak dapet. Lah kalau lu ora kerja, anak lu minum apaan? Susunya udah habis. Lah susu itu 2 biji bakal apaan? Lah kalau tiap malam lu pinjam? Buset, susu apaan gua pinjam? Lah susu botol. Oh, gua tahu susu apa gua pinjam. Nah, kalau ngomong anak gitu istilahnya lu yang boleh pengen. Lu kan yang minta. Lah gua mau minta lu nadangin aja. Heran disuruh kerja susah banget. Yuk ntar gua kerja. Gua nyari kerjaan ntar. Daddy, how are you, Mami? Pada gimana sih? Anak lu tuh. Iya, emang anak gua. Oh, rupanya di sini. Udah breakfast? Apaan? Harapan kalau kata orang kono mah. Ya, makanya kalau ngomong sama orang tua mah yang beneran dikit. Masuk assalamualaikum. Daddy, siapa yang ngajarin sih lu? Aku mau kuliah, Ded. Cepet ah, ongkos. Mau kuliah? Ya. Ya elah ilo. Orang mah yang namanya mau kuliah dandan biar beneran apa dikit? Tuh mah, Ilah. nggak kenal mode mah. Au bang, norak banget sih. Norak emang dia mah. Lagi kagak pantas banget lu kuliah. Mendingan lu jadi tukang gali kubur sono. Bang, kagak boleh begitu. Gini-gini gak kena anak lu. Au. Heran. Gua sebenarnya kagak ngimpi sekali punya anak begini gua mah. Ya. Bang, nih ya, saya bilangin. Kalau dia pinter ngajinya, Ya. yang cakep siapa? Manya Winda. Kalau dia kagak pernah ngaji nih bang, kalau dia nyolong, siapa yang jelek? Babanya Awi. Nih bang, kalau dia kagak kuliah, nih, bisa-bisa dinyolong. Mau nggak, bang? Mau embet-embet. Gogah. Ya makanya dukung bang kalau anak mau kuliah mah. Tahu coba kalau dia mau ngajinya rajin, ajarnya cakep, tiap hari di majelis talim, lah emang yang cakep siapa? Tuh bang. Emaknya. Coba kalau emang tuh anak tangkrang tongkrong tangkrong, anu narkoba, sono tangkap polisi, di sono digebukin orang. Lah siapa babanya yang jelek? Gua yang jelek, gua. Bagus kalau paham. Mah. Lagi heran anak mau kuliah doang juga. Tahu, mani. Mani, mani. Udah pagi. Tuh, udah, jajan tuh. Set. Habisin. Dan 5.000 suruh ngabisin. Kalau kagak habis jangan pulang loh. Aduh, Mam. Nah, dengan senang hati kepaksa, Mam. Tapi yes, aduh. Kalau naruh payung jangan di sini dong. Ah. Emang dasar mata lu yang buta. Kalau di sini payung lu tubruk, orang mah muter kemari. Taruh payung sih di situ. Mam, Dad, Ya, see you tomorrow. Hati-hati ya. Alright. Tuh, tuh. Makanya kalau ngajarin anak biar beneran dikit, Winda. Nih tapi lu juga orang boleh begitu bang, gitu-gitu kan anak lu. Nih bener sih anak gua mah cuma kagak ngimpi sekali punya anak begitu gua mah. Heran banding-bandingin orang baik ya. Bersyukur bang punya anak pinter begitu. Emang lu mau tadi yang kayak dia bilang, kalau dia kagak ngaji, kagak kuliah, dia narkoba, dia maling, lu mau? Ya gogah yang begitu, Mak. Yaudah kalau lu ogah mah. Nih sekarang begini, nah lu lihat si Agus. Ngapa si Agus? Dia mah udah punya perusahaan. Emang lu diem baik? Lu ngapa jadi ngiri perusahaan orang? Lah lu ngelamar ke sama dia, ngikut ke sama dia, kerja apaan ke di sono? Ya udah ntar gua minta kerjaan sama dia. Udah lah. Ngomel aja, ya ngomel. Gua masak. Dari tadi gua ngomel baik, kagak masak-masak. Dasar perempuan. Dikit-dikit ngomel, dikit-dikit ngomel. Ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Buah paya dipetik udah mateng. Orang kaya datang. Ya. Kalau buah paya dipetik udah mateng, burung berenjak, burung gereja. Kalau emangnya orang kaya baru datang, lah ajak gua kerja. Orang kaya. Udah bosan jadi nganggur. Siapa yang betah nganggur? Jadi lu mah kerja. Ada yang mau kerjaan? Namanya kawan seperjuangan, ada kerjaan. Iya, gua denger kan sekarang nih lu udah senang nih. Udah punya perusahaan. Lu tahu itu. Iya. Ada kerjaan bakal gua. Ada. Tenang aja. 500.000 satu hari gua gaji. Oh. Gaji gua 500.000 per hari. 500.000 satu hari. Iya. Kawan mah gua gimana nggak kurang baiknya? Nih, yang namanya kawan mah nih. Kerjaannya ngapain? Ngecat es. Oh, gua kerja disuruh ngecat es. Iya, ngecat es. Lu kalau ngajak kerja biar bener lu. Emang kagak mau? Lah, es siapa yang bisa ngecat? Ya gua sih kagak maksa. Tapi gua ada lagi kerja nih. Itu pun kalau lu mau. Ya makanya kalau ngajak kerja yang benar. Nah, lu tahu kan gua banyak perusahaan. Iya. Lu nggak perlu kerja di perusahaan gua, lu kerja di rumah gua. Oh, gua kerjanya di rumah. Di rumah gua aja lu kerja. Iya. Begitu. Iya. Ah, kira-kira kerja gua ngapain nih? Kerjanya nyikat gigi macan. Oh, macan giginya gua sikat. Mau lu? Biar Enggak. bersih gitu. Enggak, lu mati dicaplok. Kurang ajar lu sama kawan lu. Wi, ini gua serius. Gua serius ini. Ini serius nih. Serius. Iya, emang gua pengen buat kerja nih. Gua nganggur ngomelin bini mulu. Gua punya mall. Ya gua udah denger. Iya. Gua baru buka mall, emang gua kurang orang karyawan. Nah, cakep. Gua mau kerja. Lu gua gaji 1,5 juta sehari. Ini serius nih. Serius. Nah, kerjanya mau gimana kerjanya? Jadi di mall kan banyak orang pendatang. Oh, yang namanya mall. Iya, jadi lu orang datang keluarin barang. Orang datang keluarin barang. Oh. Begitu. Jadi kalau ada orang mau belanja nih ke dalam mall, gua keluarin barang, begitu. Bukan, barang lu keluarin. Maksudnya barang gua gitu keluarin? Iya, mau. Lu kurang ajar lu. Ibang duit 1,5 juta gua tuh ngeluarin barang gua. Kirain lu mau. Kerjaan buat Awi apa nih ada? Ya, Bang. Ya. Ada mana? Belum dicebokin. Cebokin dalam sono. Lu pada pergi kagak lu? Lu pada pergi kagak lu? Iya. Ayo lu pergi lu. Dia orang susah, adatnya gede banget ya. Ada aja. Disuruh ngikatin gigi macan, ngecat es. Sekarang gua disuruh nyebokin laler.